Chibai thlirtuhai popo, in rengin chibai kan buk cheu a. Vawisun chu PM Kisan ti chanchin social media le newspaper hai an lang nasa em em a. Iengtin am check ei ta ti, mobile phone, smartphone hmang chin hai a inthokin ei hei hriet theina dingin hei inchuktir ding a nih vawisun. Hi a hmasa takin Google-a fe ngei ta, Google-a hin PM Kisan ti type ei ta, PM KISAN ti hi type ei ta. Chu zo chun search ei ta, ei hang search zo khan page pakhat hung inlang a ta. Kisan, pmkisan.government.in hnuoi chara khan PM Kisan inziek a ta, kha kha click nawk ei ta, lut nawk ei ta. Chu chu zo chun hin desktop lo inlang a ta. Hi taka hin ram tin ram tang inziekna hmun hai lo inlang a ta. Chun a poimaw tak chu Farmer Corner sina ei zawng ding tak, Farmer Corner hi chang tieng panga mi hi en ei ta, hi taka mi hi. Hi hnuoia hin ram tin an ziek a, beneficiary status kha kha ni ei dit tak chu. Beneficiary status hi click ei ta. Hi taka hin beneficiary status ei click zo khan Aadhaar card number, account number le mobile number ti lo inziek a ta. Hi hi Aadhaar number, account number le mobile number hmang hai hin ei check thei a. Chun mobile number hmang khawm ei check thei a. A hmasa takin vawisun chu Aadhaar card number hmangin ka hung check ding a na. Hi ka Aadhaar card number hai hung ziek ka ti a. Chu taka inthok chun kei hawm ka iengzam a lut, iengtin am a lut ti hai kha ka hung en ve ding a nih. Chun hi taka hin, hi taka ei Aadhaar card ei ziek zo char khan get data ti a khel chara hin get data ti um a ta. Hi hi data hi click nawk ei ta, lut nawk ei ta. Chu chu taka ei lut zo char chun ei details hai popo, ei hming hai, ei account number hai, annawleh iengtika PM Kisan hin activate am a na, iengtika inthoka ei nei ṭan am a na ti hai dam annawleh ieng iem Aadhaar card number hai le link a ngai am ti hai hung ziek vawng ding a na. Hi taka hin chun first installment, second installment, third installment ti, fourth installment ti hai hung ziek a. First installment-a ei dawng hun le second installment-a ei dawng hun hai account number hai le ei iengkhat number hai, registration number hai ti hai popo kha a hung inlang vawng ding a nih. Chun first installment, second installment, tuta vela ei dawng hai kha eight installment a na, ei dawng dan hai an ang naw a. Ṭhen chun fifth-na dam ning a ta, ṭhen chun seven-na dam ning a ta, an ang naw nel naw an ti kha mitin ei lo hriet dingin ei hang hriettir ni sien la. Chun vawisuna ei video poimaw tak el hi mitin in lo hlawkpui ngei kan beisei a, a nawka nasa lem le ṭha lem video hai khawm lo insuo nawk pei ding a na. Iemani te a la subscribe naw hai ta ding khawma lo subscribe so so dingin ei hung ngen nawn cheu a nih. Chun hi PM Kisan lo dawngtuhai popo in rengin kan lawmpui tak zet cheu a. Thiem le felfai taka hmang dingin PM Kisan kan ditsakna kan hlan cheu ni raw se. Kan lawm e.